Dai ni gaw Karai Kasang chyeju majaw, ndai galaw kayin hkalup hpung nawku jawng kaw du lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte kayin ni gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni matu gaw, chyeju dum ging ai amyu ni rai ma ai. Rai wa sai, ahkying aten shaning 100 ning wora maga de, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni n chye n chyang ga ai. Nat jaw jaw ai ahkying aten hta kayin amyu sha ni gaw anhte Jinghpaw ni hpe sasana galaw ma ai. American hkalup sasana sara ni hte sa nna, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun dan ai. Dai majaw, kayin ni chyeju hpe mung anhte grai chyeju dum na na re. Anhte Wunpawng amyu sha ni kaji kawa ni mare sanit hkalup hkam la ai. Dai ahkying aten hta anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni Chyum laika n lu shi ai, dai majaw kayin hku Chyum laika hpe hti ai. Dan na dai hpe ga gale la nna poi daw hpe hkam la ai. Dai ni kayin ni hpe anhte chyeju grai dum ra ai. Ya dai majaw ngai gaw, ya dai ni ndai kayin hkalup hpung nawku jawng kaw du rai nna, dangdi dangdep ai nga mu nga mai ai kaw nna mu, alu ja gumhpraw de sa du hkrum ai lam re. Ya, gun sa alu hpe mu, sha num hpe ap na hku re. Rai yang gaw, dai nawku jawng a lam hpe sha num kaw na mu tsun dan na re. မင်္ဂလာပါရှင်။ ဒါကတော့ ကျမတို့ ကရင်နှစ်ချင်း၊ ကလောမြို့ ကရင်နှစ်ချင်းဘုရားကျောင်းပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဘုရားကျောင်းရဲ့ သက်တမ်းကတော့ 107 နှစ်ရှိပါပြီလို့။ ဒါကတော့ ငလျင်ဒဏ်ကြောင့်မလို့ အခု ပျက်စီးသွားတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျမတို့ ပြန်ပြီးတော့မှ ပြုပြင်ဖို့တွေ၊ ပြန်ပြီးတော့ ထိန်းသိမ်းဖို့တွေ ပြုလုပ်ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့။ အခုလိုမျိုး လာရောက်ပြီးတော့ တွေ့ဆုံပေးတဲ့အတွက်လည်း ဆရာကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ ဆရာ၊ ကျေးဇူးပါ။